Ini adalah edisi pertama untuk ulasan album. Selamat mendengarkan. Mengawali karir di label yang kini menaunginya, 88 Rising, sejak 2018 lalu, sejauh ini Nicky sudah menelurkan 2 buah extended play dan beberapa non-album single sebelum akhirnya di tahun ini ia melahirkan anak pertamanya berupa sebuah album panjang bertajuk Moonchild. Judul album tersebut sendiri dipilih Nicky karena pada beberapa kesempatan wawancara, ia mengakui bahwa ia adalah seseorang yang lebih aktif dalam menggali maupun mengejawantahkan inspirasi ke dalam bentuk karya di malam hari. Suasana malam dan luar angkasa itu pun tertuang di sepanjang album ini melalui produksi musiknya yang cenderung kelam dan tidak berisik. Tidak perlu berlama-lama, inilah ulasan 10 track dari si sulung Moonchild. Seperti judulnya, ada kesan seperti disambut saat mendengarkan track ini. Nicky seperti melantunkan nyanyian selamat datang yang didengungkan melalui speaker tak kasat mata ketika pintu gerbang yang tinggi dan berat mulai terbuka perlahan. Ya, kita memasuki dunia yang ditawarkan Nicky di sebuah planet baru yang tidak secerah bumi. Sepanjang menikmati trek ini, saya membayangkan seperti tengah berada di padang bulan yang tandus, dikepung bukit-bukit batu yang menjatuhkan bayangan hitam, bersiap-siap bertemu penduduk asli yang tidak ramah. Lagu yang selintas akan mengingatkan kita pada album Honeymoon-nya Lana Del Rey ini memang menjadikan sound yang berambat pelan, ditingkahi orkestrasi tebal yang membawa lagu ke ranah baroque pop. Isi lagunya sendiri menceritakan tentang seorang gadis yang diwanti-wanti bahwa perjalanannya di sebuah tempat baru yang jauh, baik dari segi jarak maupun kondisi sosial, tidak akan mudah. Saya sendiri menginterpretasikannya sebagai sosok Nicky yang merupakan seorang pendatang, baik sebagai warga Amerika itu sendiri maupun sebagai penyanyi di industri musik Amerika Serikat yang hanya segelintir orang Asia Tenggara, terkhusus Indonesia, bisa menjangkaunya. Didaulat sebagai lead single dari album ini, Switchblade memang menjadi perwakilan yang tepat untuk menggambarkan bagaimana isi Moonchild secara umum. Penuh dengan bunyi-bunyian ambience yang tebal, Switchblade adalah nomor synthpop dengan suntikan urban yang mulai kentara terasa setelah chorus pertama dilantunkan. Jika Wide Open ibarat lagu sambutan selamat datang, Switchblade bak soundtrack yang mengiringi langkah pertama kita memasuki dunia kosmik dengan visual ekstraterestrialnya. Secara makna, lagu ini juga merupakan lanjutan dari track 1, yang mana si sosok protagonis kita, The Immigrant, mulai beradaptasi dengan lingkungan barunya. Hal ini memang sejalan dengan pernyataan Nicky yang mengungkapkan bahwa Switchblade adalah bulan baru yang mengawali perjalanan album Moonchild itu sendiri yang ia bagi ke dalam 3 fase. Sabit, bulan separuh, dan purnama, yang mana masing-masing dari fase tersebut mendeskripsikan perasaan innocence and curiosity, hopelessness, dan berakhir di penemuan jati diri. Dibanding 2 track sebelumnya, Nightcrawlers adalah nomor yang mungkin akan lebih mudah menarik atensi penikmat musik awam, karena sound production dan melodinya yang lebih radio friendly, kekinian, dan tidak terlalu edgy. Selintas dengar, Nightcrawlers akan mengingatkan kita pada Seven Rings-nya Ariana Grande. Sama-sama berada di bawah payung R&B dan trap pop, beberapa bagian dinyanyikan dengan rap, dan Nicky pun menghadirkan signature-nya Ariana Grande yaitu dibanding White Oven dan Switchblade, track ketiga ini terdengar lebih ceria. Seolah-olah si tokoh protagonis sedang jatuh cinta pada alien tampan. Satu-satunya hal yang menurut saya agak kurang di lagu ini adalah chorusnya yang perlu beberapa kali mendengarkan untuk bisa terngiang-ngiang di kepala, karena nada-nadanya yang biasa saja, tidak adiktif. Track keempat ini bergerak di ranah pop-funk atau disco pop 80-an yang begitu membius bahkan sejak awal verse pertama dilantunkan. 2 instrumen musik yang benar-benar menjadi racun di lagu ini adalah bass dan brass section, yang ketika salah satunya muncul, saya ingin bersorak sekencang-kencangnya sebagai wujud luapan rasa bahagia dan cinta saya pada lagu ini. Namun sayangnya, I make a mess and understanding the lyric. Jujur saja, saya tidak terlalu memahami apa yang Nicky bicarakan di lagu ini. Saya memang bukan tipikal orang yang bisa begitu dengan mudahnya mengerti isi lagu. Apalagi jika lagu tersebut ditulis dalam bahasa asing, di mana selain faktor kosakata, ungkapan, kolokasi, dan hal-hal lain menyangkut linguistik, pendekatan budaya pun punya andil dalam penyusunan lirik antar kalimat.
Jadi bagi saya pribadi, mengerti bahasa asing saja tidak cukup untuk bisa betul-betul memahami sebuah lirik. Hanya saja, jika melihat dari judul lagu ini, Selen, yang mana merupakan Dewi Bulan, dan menghubungkannya dengan judul album Niki, di mana lagu ini bernaung, saya bisa menarik kesimpulan bahwa mungkin saja Selen sebagai tribut dari Niki terhadap satelit bumi tersebut. Karena dalam sebuah wawancara, Niki bilang bahwa inspirasinya begitu mengalir di malam hari saat sinar bulan yang teduh menerpa. Namun ini hanya kesimpulan saya saja. Dibuka dengan intro yang creepy ala film sci-fi yang menjadi back sound detik-detik ketika sang monster melangkah masuk. Tide adalah track yang begitu eklektik dan kompleks jika ditinjau dari sisi tata produksi. Sound yang ditawarkan berganti-ganti dan sangat diversif. Seperti yang saya bilang tadi, di sepertiga awal kita disuguhi musik kelam dan mendebarkan ala fiksi ilmiah. Memasuki paruh kedua lagu, sound berganti menjadi balada melankolis dengan transisi yang sangat mulus. Setelah bagian ini berakhir, paruh ketiga lagu menjelma menjadi alternatif R&B, diisi dengan part Nicki setengah merapkan bait demi bait lagunya. Hingga akhirnya, Tide ditutup dengan 54 detik koda, di mana terdengar samar-samar riuh rendah percakapan Nicki dengan entah siapa, sepertinya keluarganya, diiringi dengan alunan piano jazzy. Jika dilihat dari liriknya, Tide seperti halnya Wide Open, berisi pesan-pesan untuk selalu waspada kepada sang musafir. Saya kehabisan kata-kata untuk mendeskripsikan betapa kayanya lagu ini. Oh ya, saya juga penasaran akan isi percakapan di Koda, karena kata-katanya tidak begitu jelas. Apalagi menjelang akhir percakapan, saya seperti menangkap kata-kata bahasa Indonesia yang diucapkan oleh Niki. Entahlah.